Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masuk, masuk aja. Jadi begini, Bang, buah kedondong, buah kecapi, pohonnya tinggi tujuh batangnya. Gua saya lihat rombongan abang pada rapi-rapi, kalau boleh tahu kemana arah dan tujuannya? Jadi lu belum tahu? Gak kudu jelas, Bang. Tanya dulu dong. Gua ada tamu undangan. Masa lu belum tahu? Kata juragannya tadi begitu. Gak bisa sembarangan masuk kemari, Bang. Oh, Bang, jalan-jalan ke pasar Minggu jangan lupa pulangnya beli jamu. Oh benar. Mohon maaf kalau ini siang gua mengganggunya. Gua datang cuma mau bertamu. Oh, jadi abang datang rame-rame kemari mau bertamu? Gua mau bertamu. Nah, dulu. Juragan. Dia datang rame-rame kemari mau bertamu. Kasih masuk jangan. Jangan. Lu bawanya mama sih dari ribet deh. Kata juragannya begini, Bang, jamu bukan sembarang jamu. Ini jamu-jamu cap merak. Bertamu kali aja abang bertamu, jangan berisik di tempat orang. Jadi lu bilang Iya. kalau begitu, Bang, di atas meja ada plastik isinya buah tomat sama petasan sama selampe. Emang sengaja ini siang gua bikin berisik biar lo tahu nih Pak Camat sama rombongan udah pada sampai. Tuh, kalau begitu, Bang, kuntil anak di pohon hijau. Jadi penunggu di pinggir setu. Berapa banyak lo punya jago, mama gua adepin satu persatu. Baru orang kerudungannya. Nih yang Yang mana yang jago, Bang? Saya mau lihat coba. Nih, Mana, Bang, jagonya? Gue, Bang, jagonya. Jadi tolong jagonya. Iya, Bang, jalan-jalan ke Jawi. Pulangnya udah ke Bambu Apus. Apa ya? Kalau gue udah kena berkelahi, RT RW lo gue bikin mampus. Nah. Tadi gue bikin RT RW gue mampus, Bang. Iya, Bang. Eh, Bang, ini pagi memang tengah hari kita ngobrol sambil berdiri. Dikatain lo rame-rame gue sendiri, sampai mampus gak bakal gue lari. Jadi lo mampus. Apa lagi, Bang? Eh, Bang, gulali gula Jawa, metek-tek ayam penyet. Enak. Jajan apaan tuh? Eh, Bang, naik ketek makan ayam penyet ikan cuek di atas pasir. Biar kata muka gue kayak ketek monyet, cewek-cewek banyak yang naksir. Eh, Bang, pagi-pagi beli sekoteng taruhnya di lemari. Gue liat si muka lo ganteng, emang ganteng. Minum sempak 5 hari. Eh, Bang, baju hitam celana hitam dijahitnya pakai benang. Kalau emang lo jago berantem, kita buktikan siapa yang menang. Eh, Bang, lagi lo mau es berantem. Eh, stop. Apa lagi? Eh, Bang, kalau bukan lantaran kecap gak bakal nasi jadi hitam. Kalau bukan lantaran gocap gak bakal mau gue disuruh berantem. Tuh, eh. Bang, stop. Eh, Bang, jangan lupa matiin lampu karena udah ada sinar matahari. Terus terang aneh nggak mampu. Eh, Bang, tawa sendiri deh, Bang. Jago, salah. Tuh, Coba. Jago apa ya jago? Lu gimana sih? Manado nih, Bang. Manado ya, Bang. Jangan gocap lagi tuh kalau gitu. Oh, kan jatuh kan? Pakai tongkat. Pakai golok kalah lagi. Juragan, jagoan kalah ini. Turunin lagi jangan. Udah, udah turunin lagi. Artinya kita terima tamu ini karena dia menghormati kita. Karena kita lagi karena ulang tahun Kemayoran yang ke 207. Jadi kita buka pintu lebar-lebar. Oh, tuh, Bang. Tamu. Nanti juragan ini begini, Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong berisik. Bangga bukan sembarang bangga, Bang. Tamu yang kayak begini yang kehadirannya Kalau kita begitu, Bang, harap-harapin. makan sekuteng di Poles, dipoles, poles, dipoles, ujung batangnya dipoles, dituju pakai lubangnya, disodok, disodok, sodok, disodok, mental ke kiri. Oh, tahu diri, kue kodok, kue gebrak kaki. Main biliarnya, main bola sodoknya, dari pagi si empok dia melohok. Main biliarnya, main bola sodoknya, boleh nggak Ya, hujan-hujan main biliar. Kalau orang bilang biliar, tapi kalau orang Betawi bilang bola sodok. Iya, sama aja sebenarnya. Hah? Busetnya masih kecil ini. Lanjut ini. Belatak bola berbunyi, udah game gue mana lagi. Main bola biliar, gak peduli perut gue lapar. Hey! Asik. Main biliarnya, dari tadi si ibu dia melohok. Main bola sodoknya, bola Kamen tepuk tangan dong buat ibu kita. Ya, lagu ke lagu. Udah, napas udah payah. Poles, dipoles, poles, dipoles, ujung batangnya dipoles, dituju pakai lubangnya, disodok, disodok, sodok, disodok, mental ke kiri.